Donut. Happy birthday. Happy birthday ni Sandy yan. Bigay ni Ninang. Donut. Thank you, Nina. Thank you, Nina. Sabi na thank you, Ninang. Tastes good. Thank you, Nina. Thank you, Nina. Kasi yung kapatid mo, nag-ano ng computer. Sino ba yan? Patingin lang ko itong Malaysia. Kasi yung ano yung lalaro. Makyat. Oh, pagka nandito yung papa niya, hindi yan maglalaro. Yung pag wala ka. Makadonut daw na. Baka naganggang dali. Oy, tapos ka lang. KD ah.